muraho murakoma amashyo nimugire amata ku ruhimbi tukwakiranye yombi ubwuzu n'igishyika kuri uru rubuga rw'amateka nyarwanda. Umugore w'igishega kera habaye umutware akagira umugore w'igishega. Uwo mutware yaritondaga agategeka neza, ingabo ze zikamukunda kandi zikamuyoboka. Umugore we akaba umushizi w'isoni, akiha kumutegekera ingabo kandi agasuzugura rubanda. Uwo mugore akaburanirwa, agaca imanza, akagaba inka n'imisozi, agashengererwa. Umugabo we akaba nk'umuhakwa mu rugo. Bukeye haza akagabo k'akanyeshyamba gashaka ubuhake. Kageze ku rugo rw'uwo mutware karamutsa n'umugore we. Umutware amubaza ati, wa mugabo we witwa nde? Ushaka ubuhake uturuka he? Kandi umurimo uzi gukora ni uwuhe? Umugabo aramusubiza ati, nyakubahwa, data yanyise Kavamahanga, iwacu ni Bunyaruka. Naho umurimo natojwe ni ukugendana na databuja akajya ntumashaka. Umutware aramubwira ati, gumaho ngwaye ubuhake, ubwo uzambera umugaragu w'inkoramutima. Kavamahanga ajya no gukeza umugore w'uwo mutware. Amugeze imbere atangarira imyambaro uwo mugore yambaye, aramubwira ati, uraberewe, mbese urasa nk'umwamikazi nyir'igihugu. Maze yungamwe ati, ubuze ikintu kimwe Rudori? Umugore aramubaza ati, icyo kintu mbuze ni igiki? Kavamahanga aramusubiza ati, icyo kintu kimwe ubuze cyitwa akarusho. Umugore yumvise akarusho arahira ati, ngombe nambaye n'akarusho, ngombe mbona icyo kintu mbuze. Nuko icyo gishongore cy'umugore abaza ako kanyeshyamba ati, mbwira neza aho nzakora ku karusho. Kavamahanga aramusubiza ati, ako karusho kaba kure kandi ntiwagerayo. Ikibabaje kandi nuko ntawe ukazanira undi, naho ubundi reka kunyaruka nkajya kukakuzanira. Umugore aramusubiza ati, ukundi urukubona nananirwa iki? Niyo haba ku ijoro sinagerayo. Kavamahanga aramubwira ati, koresha impamba nyinshi rero, ushake n'abahetsi benshi, maze uze njye kukwereka aho ukura akarusho. Umugore ati, ngiye kwitegura, ejo tuzahaguruke. Umugore atika ko babaga ingombe 3, bagatara imiranzi y'impamba, bagasya amafu, bagashaka n'ibindi byinshi by'impamba. Bamaze kurangiza kwitegura urugendo, umugore ashinga umugabo w'urugo ngo narurinde neza, azarumumurikira ko ubutsi yagiye. Nuko arahaguruka aragenda ajyana n'ibintu byinshi akurikira ku kagabo. Bamara iminsi myinshi mu rugendo, bagiye kugira iyo bajya. Kakagabo kabwira uwo mugore kati, ubu tugiye kugira iyo tujya, hasigaye iminsi 2, gira abantu batahe, ntiwashobora kwamara akarusho bahari. Umugore asezerera abamuherekeza, asigara n'umuja umwe. Ibintu bisigaye mu ishyamba bari bagezemo barataha. Akagabo kamujya imbere, baragenda bagera ku kazu k'akaruri. Kavamahanga ahamagara umugore we ati, uritegure nkuzanire abashyitsi. Binjira muri ka kazu, akagabo karakinga, kararudadira. Kamaze kurudadira neza, karahindukira kareba wa mugore w'igishongore. Kikoze ibicu kamukubita urushyi mu matama, kungamo urundi, kongeraho ubwa 3. Karamubwira kati, ngiye rero intangiriro y'akarusho nakubwiraga. Kavamahanga amucuza imyambaro yose, yambika umugore we, azana urucabari tw'umugore we, twambika umutwarekazi, maze amwicaza mu ivu. Ibintu umutwarekazi yazanye Kavamahanga arabitwara, icyo agiye kumuha akakimujugungira nk'uko wajugunyira imbwa. Bwacye gakubita amubwira ngo niko akarusho yaje ashaka. Hashize amezi 3, uwo mugore arananuka karahava, imisatsi binjwiye, inzara z'intoki n'iz'amano zirashokonkora. Bukeye Kavamahanga amusigaho, ajya kumutwara, asanga umugore baramwereye ngo yarapfuye. Kavamahanga abwira shebuja ati, umugore wawe nzi aho ari, mukuzaniye wampa iki? Shebuja ati, nzakugorora inka nyinshi. Kavamahanga asubira iwe. Ageze muhira akora impamba, bashyira nzira na wa mugore. Bagezeho umugabo w'uwo mugore, Kavamahanga abwira wa mutwara ati, dore wa mugore wawe ndamuzanye, heza batamubona kuko yahindanye. Baraheza, umugore yinjira mu nzu ntawe umurora. Umugabo amubonye arumirwa, atangarira uburyo yahindanye akaba muto. Nuko Kavamahanga baramugorora aritaye. Nuko umutware atika ko bamwogosha imisatsi y'injwiri, bakamwambika imyambaro myiza, hanyuma baramwondora arakira, asubirana ubwiza yahoranye. Umugabo aramubwira ati, akarusho se kandi ntiwakabonye? Kuva ubu rero usubire mu mwanya wawe w'umugore w'umutware, utuje, ucisha make, wubaha abantu, naho iby'ubutegetsi ubimparire, ninjye wabigabanye.
ngaho umugani waturutse ku rugo ruvuza umugore ruvuzwa umuhoro, kandi ngo umugore w'ingare agirwa n'umugongo w'umuhoro. sinye wahera hahera umugore w'ingare. ubu ndashyikirwa rwose kuba ugeze ku musozo. ramba baduteringa mu bitugu duterera igikumwe hasi kuri subscribe, kunzogera no kuri like. abasangirangendo bawe nabo wababarira inkuru usanze musozi, nabishatse wagira icyo usiga uvuze mu gasanduku k'ibitekerezo n'ibyifuzo. murakoze murakarama.